Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu i si o tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso. A o feagai ai foi i tiute ma faiva masani o lenei aso, ae alo mai o se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua le Loa Pay mo lenei aso Faraile, 24 o Fepuari, 2023. Ia a tatou tala tomua. Ua matauina i faasoa i luga o leitio ma alaleo faasalalau i Samoa, le tetee o le atunuu i le toe faaulufaleina mai o le tele o fana i Samoa. O nisi o nei faasoa o nai tamā ma tinā matutua sa saunoa ma faapea mai i latou, o la aso e tasi le fana a le nuu e o aiga e faanoi mai, pe sau foi le e ona le fana e faalalo se mea tuaolo po o se manu papalagi a se aiga. O nisi o faasoa o le itupa vaivai, sa faailoa lo latou tetee i le tele o fana i le atunuu. E pei ona silafia, e le i leva atu nei ona maliu se tamaitai leoleo i le fana. O lo o falepuipui foi se alii faifaatoaga i le fanaina lea o le fofoga o lana uo teine, le uso o le faletua o le Sui Palemia. O nei faalavelave e talitonu le Samoa talalasi o le mafuaaga lea o le tetee o le itupa vaivai i le tele o mai o fana i Samoa. Ua lagalaga finagalo o le atunuu ona o pusa fana a le atalii o le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva ia Laauli, lea sa taofia i le malae vaalele i le lua vaiaso talu ai. O nei pusa fana e lua, e tai 400 kilokalama le mamafa o le pusa fana e tasi. Ua toatele tagata ma aiga ua fai a latou tamai fale tapoleni i tafatafa o le nofoaga o lo o sasaa ai le lapisi i Tafaigata. O nei fale tapoleni e mapu i ai mai le la ma le timu, a o faatalitali le taimi e taunuu atu ai loli lapisi. Ua faailoa e nisi o i latou o le lapisi o lo o fesoasoani tele i le tausiga o latou aiga. O nisi aso e laki ai i le tele o pusa moa ma pusa mamoe. E masalosalo o nei oloa a faleoloa ua tau faaletonu, ua mafua ai ona tatiai i le lapisi. Peitai, sa faailoa e i latou o lo o lelei lava mo le taumafa. O le tele o isi oloa ua isi oloa ua uma aso e tatau ona faaaoga ai. Sa faailoa foi e i latou, e tele atu foi isi oloa e latou te maua mai le lapisi e ese mai nai loo meaai. I nisi o tala mai fafo atu o si o tatou atunuu, e 20 tausaga o le a falepuipui ai nei le alii pese lauiloa ia R. Kelly, ona o lona faia o ni ata mataga faasaina ma le fanau laiti, faatasi ai ma le faiaiga mataga ma teineiti laiti e toatolu i lona fale i Chicago ia Setema o le tausaga 2022. O lea ua toe faaopoopo atu foi lenei 20 tausaga i lenei alii pese ua 56 tausaga le matua, ae o lo o tuli i le taimi lenei le isi ona faasalaga faafalepuipui e 30 tausaga i moliaga lava i le faiaiga ma teineiti laiti. Ua faailoa mai e 35 tausaga o le a falepuipui ai lenei alii pese o lona uiga o le 80 o ona tausaga e faatoa mafai ai ona magalo mai. O lenei alii pese o R. Kelly sa lauiloa tele i le lalolagi i le musika o le R&B. Ia ma tatou tala faaiu. O faamatalaga uiga loulouā o le tau mo laufanua ma ogasami o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e 5 i le vaveao nei, aso Faraile 24 o Fepuari 2023. Lapataiga o timuga mamafa, lapataiga o lologa, fautuaga mo savili malolosi, fautuaga mo ogasami. O uiga susū ma loulouā o le tau o lo o aafia ai pea Samoa, e afua mai i se vaega o fetaiaiga o savili ma timuga o lo o i ai pea i luga o Samoa. O nei tulaga o lo o tumau pea ona aumaia uiga puaoa ma timuga mamafa i nisi o taimi e pei ona vaaia i le pō atoa, faapea savili e malolosi ma tō faatautau o timuga e faaumiumi loa. Sa aafia ai si o tatou atunuu i nai aso ua tuanai, o lo o susū ai pea le eleele ma maualuga ai pea le avanoa mo lologa ma eleele solo i nofoaga e aafia gofie. O savili o le toelau, savili mai Matu, agai i le vai toelau, savili mai Matu i Saute, e 35 i le 45 kilomita i le itula. O lo o aafia ai pea le atunuu ma o lo o afua ai le sousou ma le siisii ai o le maualuga o galu ma auma o le ogasami o le atunuu. O lenei tulaga o lo o agai malie i sisifo ma e ono faasolo atu ne faaitiitia uiga o loulouā o le tau i le aso a taeao. aafiaga e ono aliae mai, e timuga puaoa ma maseesee auala i nofoaga maualuluga, ma e lolovaia nofoaga i tafatafaala. E ono i ai lologa ma eleele solo e tō faatautau savili i nisi o taimi, ma e sousou le sami. O le isi faamatalaga o uiga loulouā o le tau, o le a tuuina atu i le itula e 5 i le afiafi. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi. Logologo i luga o leitio i lenei vaiaso i le mau faasoa, toatele tagata e le fiafia i nei mau faga, ia aemaise foi le tele o faga. Ia te au lava ia. O le pisinisi, ia, ma lea tatou te iloa o pisinisi po o atinae, o se mea lelei e ola ai aiga. O le a le ituaiga pisinisi? Ia o mea la na e tilotilo i ai latou e latou te faia faaiuga o nei mea o le taimi. E le mafai ona tatou talanoa i le agaga lelei po o se agaga le lelei foi. O le foi ituaiga pisinisi ma le faaiuga o lo o i ai. O le faaiuga o le faataga o le isi foi lea fai pisinisi e aumai ia fana e faatau i le latou faleoloa. Ia, ae o le mea la lea ua mautinoa e faasalalau mai a le au faasalalau i luga o upega tafailagi e matau atu ai, o le mea muamua, o le laisene lea na faamoemoe e aumai fana, o le laisene e o le isi pisinisi la e ua leva ona fai. A le tama a le tama o le tama lea e aumai ai, lea ua faaauala mai ai. A o le Tulafono, e ese lava le laisene. Afai o la e fai sou faleoloa, e ese lava le laisene o lou faleoloa. A faaopoopo atu loa ma faatauina o fana, e tatau lava la ona fai se laisene ese mo le faatauina o fana. O lona uiga la, e se isi la vaaiga i le mea lea na tupu i le la vaiaso. O lona uiga e taunuu mai fana ia e le i le isi laisene na aumai ai. Lona uiga e aumai, faaulufale mai ae faaulufale mai ona ma se laisene. Pei o le vaaiga lena i faale-mafaufau. O le O le mea la e lea e sa laga ai lava e toe tilotilo pea i ai le ia le Malo, toe tilotilo pea i ai atonu foi ua laaloa i i le silasila a le Matagaluega o Leoleo. Tatou te sese uma. Ae pei la o le itu lea ua lagalaga ai le popole, o le fai sina tele o faga, e ova i le 50 faga. E fai sina tele o faga. E le gata la i le tele o faga, toe faatietie mai i le vaalele. O se taimi muamua ia lele e complain ia le toalima o latou ia e fai latou laisene fana, faatau atu i fafo o fana e tagata lautele, latou te le mafai ona aumaia ni fana faapea i luga o le vaalele ona o le taugata. Tasi la lena mea o lea e tupu ai le a foi ia manatu fesili, faafesili o tagata lautele. Ia ma e le o se itu leaga le faafesili. A o le isi lava la mea faapopolegia ai ia o tatou tagata. O le a lava le mea ua vavevave ai le aumai i le vaalele i lenei taimi. O i ai se faamoemoe? O le a le faamoemoe lea e aumai ai ia laau malosi? E tele lava la mau fesili ua lagalaga. A o le isi fesili ua lagalaga mai, o fesili, sa fai se suesuega a leoleo ma maua ai le taua tele o le toe faatu o se isi o se isi pisinisi ua moomia ai ia ni faga se tele e aumai. Ae ua fai se suesuega ma iloa ai e fia ni faga fou o lo o moomia e le atunuu lenei. Ae pe e le o lava ea le tautua a latou ia o lo o i ai nei. Ae faapefea le tulaga o lea sa taumafai ai leoleo i le 5 tausaga talu ai, o le tuuitiitia o laau malosi i le aoao mai ma faaleaga. Pei la a tilotilo atu, ua ese mamao lava le mea lea na i ai le a foi le atunuu i le 5 tausaga talu ai ma le taimi lenei. Ua pei ua o lea sa tau taofiofi faga, a o lea ua ua foi ua tele faga ua aumai. Ae ua aumai tonu lava i le taimi o lea e faafeagai leoleo ma isi mau mau luitau. O le isi luitau o le tele naunau o mea ia o marijuana ia ma le aisa. A o e foi o lo o feoki, ia, o lea e a foi e maua ane au faga. Ua ou manatua ai le ia le mea lea na tagata valeina ai ia Luagalau. O le lipoti mai ia te au, taimi lea a o le chief o le o le pule o leoleo, o le Komesina o Leoleo, le Afioga ia Asi Blakelock. A o le Loia Sili o le tamaitai o Brenda. O le Loia Sili la sa ou maua uma mai ai faamatalaga uma o le faatalanoaga o le alii lea ua molia, faaooina le oti ia Lugalau. O le faamatalaga na aumai, e toatolu a latou na target, lea sa logo atu ia e alu e faaoo i ai le ia faalavelave ia. O le toatolu, o au, o le Minisita o Lugalau, Lugalau ona o le taofiga lea o le pisinisi talaau e aafia ai ia ia le afa ma le Faamasino Sili. Aafia ma le Faamasino Sili. A matau mai la, e o faatumutumuga ia o le o le Malo le aafia ai le Faamasino Sili ma le Palemia. E matautia le mea lea. O lona uiga, a faagaulemalie lava ia lea ma faga, ia, amata ona tilotilo i tulaga ia. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pei Samoa, manuteleina le faaiuga o lenei vaiaso, tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ae mo le taimi nei, faasoifua ia.